Goodenoabend. Gooden Owent. Welkom hia, sett see von ons owes. Jieda eena, auf jie tus sent, ooda aus jie hia sent. Aula welkom hia. Nich bloos von Shipyard Kjoakj ut. Ekj äwanäm mie uk to sajen, daut em Nomen Jesus heet ekj junt welkom. Jesus, dee haft junt enjeloden, vondoag wada hia to sennen. Well wie ons Hoat opmoaken un seenen, waut hee to ons sajen well vondoag owes wada. Daut es väl wieet, hia soo toop to komen. Un wuarom sent wie hia toop jekomen? Jesus säd en Johanes 5, daut: "Sieekjt en de Schreft, wan jie meenen, doa bennen eewjet Läwen to finjen." Daut es wuarom wie hia vondoag owes wada toop sent, wieda en de Schreft to sieekjen, om daut wie daut eewje Läwen finjen, un wan wie daut aul haben, daut faust to hoolen, un daut wie weeten, woo wie verwoats to gonen haben. Wie haben hia een poa Varsch to läsen, hia toom Aunfank, ea wie äwagonen to daut Sinjen un to de Bootschoft. Ekj hab mie jewält hia ut daut Evangelium Johanes Kapitel 7, Varsch 37. Daut haundelt sikj doa om, aus Jesus doa soo toop wia uk jewast, wua see 8 Doag Fast hauden. Un de latste Dach vom Fast, daut wia de jratste Dach, em Huachdietsch to sajen, de Dach waut aum harlichsten wia. Daut steit jeit mie uk välmol, wan wie eene Rieej von Vesaumlungen haben, dan spält sikj soo de latste Vesaumlunk, de latste Bootschoft, waut daut daut mieeschte wieet. Daut dan daut dollste Opreajen om verwoats to komen. Un doa opp daut Fast, opp eemol dan steit Jesus doa, daut see mank opp, dan fangt hee aun to räden. Un daut wia daut Volkj oba em Stich. Hey, waut passieet hia? Daut jeit jäajen onse Jewanheit, waut hia passieren deit. Oba Jesus säd doa een Dach, aum latsten Dach, hia en Johanes 7, Varsch 37: "Aum latsten un jratsten Dach opp däm Fast stunt Jesus opp un roopt lud: Wäa darstich es, dän lod ekj en, no mie to komen un to drinkjen. Wäa aun mie jleeft, soo aus de Schreft sajcht, ut däm sien Bennastet woaren läwendje Wotastreem rannen." Un daut es waut ons Jebäd es, daut hia passieren woat vondoag. Soo, wäm daut darscht, daut dee woat uk von dit to schmakjen kjrieen un daut dee woat läwendje Wotastreem rannen von ons. Hee deed dit doamet opp däm Jeist han, dän dee, dee aun am jleewden, nohäa kjrieen sullen. Wiels de Heilje Jeist wia noch nich doa, wiels Jesus noch nich veharlicht worden wia. Soo see luaden no däm Heiljen Jeist. Un vondoag derw wie däm deelhauftich woaren, wan wie dise Stemm hieren doonen, un wäa darstich es, dee kjemt. Soo daut es uk ons Roop vondoag aun jieda eenen. Wäa noch darstich es, hee haft et noch nich jekjräajen, daut hee vondoag mucht nämen. Un daut von die uk kaun daut Läwensstroom rannen, waut Jesus aunbeeden deit. Lot ons hopneejen toom Bäden. Leewa himlischa Voda, wie sajen die Lobpreis un Dank fa disen Owent, daut wie hia wada derwen soo en Fräd toopkomen. Wie danken die, Herr Jesus, daut du met dienem Jeist emma noch roopen deist un trakjen deist. Wie bäden, daut du uk woascht vondoag disen Owent wada to onse Hoaten räden, to jieda eenem. Wie weeten daut, wie brucken daut du met dienem Jeist ons aunschieren deist. Herr, ekj bäd, daut wan hia noch Hoaten sent, waut noch hoat sent, daut dee wudden kjennen derch disen Owent jewäakjt woaren. Daut dee wudden kjennen de Woarheit erkjanen. Daut de Woarheit an wudd frie moaken, soo daut dien Stroom wudd von an rannen. Ekj bäd, machst du daut Sinjen säajnen un Brooda Jeb met de Bootschoft un uk daut Zeichnis, waut wie nohäa hieren wellen, jo, daut dien Nomen woat veharlicht un jepriesen woaren. Amen. Dan hab wie ieescht daut Sinjen von KW Team, waut doa oppkomen hia sitten. Un dan de Bootschoft von Prädja Jeb Niedorp von Campeche, Las Palmas, waut meist vieet, wua de Städ wia. Un dan no siene Bootschoft well wie vondoag noch een Zeichnis hieren von sien Metbrooda, waut doa metjekomen es, Jemeindebruda doa. Well wie daut uk noch oppstalen von Willem Dyck. Un well wie mootich toohorchen. Goodenowen aula. Feelt frie opptostonen, met to sinjen. Daut ieeschte Leet, waut wie sinjen wellen, daut haft eene Stroof bie, daut sajcht: "Oba Jesus sien Bloot, daut rieekjt too." Un to daut hab ekj een Varsch jewält to läsen, daut ieeschte Petrus 1, Varsch 19. Daut sajcht soo dit: "Oba hee betold daut fa junt met Christus sien Bloot un Läwen." Dankscheen, feelt frie met to sinjen. Soo väl Menschen strubblen sikj de gaunze Läwenstiet. Un see schaufen bloos aules, waut de Kjarpa uthelt. See woaren sikj dän Himmel vedeenen. Doch see gonen soo ladich derch de diestre Welt. Daut brukt mea aus scheene Wieed, daut brukt mea aus goode Woakjen, dee em Himmel nenn to komen. Daut passieet nich bloos krakjt soo, daut brukt sea väl mea aus wie von ons selfst kjennen sennen. Oba Jesus sien Bloot, daut rieekjt too. Dan woascht du nu weeten, woo soo saul ekj daut doonen? Wan mie daut nich halpt, om doa em Himmel nenn komen. Wan et Hoat komt un de Woakjen äwajeit, un de Ea jeit dan no Gottes heiljen Nomen. Daut brukt mea aus scheene Wieed, daut brukt mea aus goode Woakjen, dee em Himmel nenn to komen. Daut passieet nich bloos krakjt soo, daut brukt sea väl mea aus wie von ons selfst kjennen sennen. Oba Jesus sien Bloot, daut rieekjt too. Oba Jesus sien Bloot, daut rieekjt too. Oba Jesus sien Bloot, daut rieekjt too. Jo, daut soo. Daut näakjste Leet es de ieeschte Stroof, O Gott es Jnod soo wundaboa. Un doa hab ekj jewält to läsen Titus 2, Varsch 11: Wiels Gott siene seelichmoakende Jnod es fa aule Menschen ver dän Dach jekomen. Halleluja. Well wie daut Leet met Freid sinjen. O Gott es Jnod soo wundaboa, rat mie von miene Sind. Ekj wia veloaren, gaunz un goa, hia bent du, kaun ekj seenen. De Jnod haft mie von Fercht jelieet, un uk von Fercht jeleest. Von aus ekj mie no Gott bekjieed, un han en Eewichkjeit. De Schwierichkjeiten mancha Dach, wort ekj aul derchjefieet. Doch haft de Jnod mie gaunz bewoat, mien Gott es aules wieet. Sie ekj 10.000 Joa met am en siene Harlichkjeit. Mien Hoat von Jnod noch emma sinjt, gaunz voll Tofrädenheit. Dankscheen, doa wia een Toolsaten. Aul eemol toop bäden, wieda gonen to de Bootschoft. Leewa Heilaunt Herr Jesus, wie danken die vondoag Owent fa besonda fa dien läwendjet Wuat. Un wie bäden, daut dien reinet Wuat, wua wie derch Brooda Jeff komen, un wie froagen om dienen Heiljen Jeist aus Aunleidunk fa am, must du dien Wuat opp siene Tung lajen un daut et kaun rutkomen, soo aus du daut west, Herr Jesus. Un wie bäden noch eemol, daut du must onse Hoaten uk oppschluten un daut wie wudden oppschluten. Du jefst ons de Macht, daut wie kjennen oppmoaken, un must du ons aunputtren, daut wie wudden oppmoaken, un hia wie hia to diene Stemm, jo, daut dien Nomen wudd veharlicht un jepriesen woaren derch disen Owent. Amen. Amen. Gooden Owent. Jo, noch eemol. Jo, ekj frei mie werkjlich. Ekj docht een bät äwa no. Daut wia noch mau soon poa Wäakj trigj, ooda veleicht, ekj wudd meist kjennen sajen, mau soon Stootje trigj. Dan saut ekj tus un schauft, un woo woa ekj dit aula reed moaken? Waut ekj hab, sent es dit noch kjeenmol ea jedonen, daut ekj wua eene Wäakj Bootschoften jebrocht hab. Oba Gott haft mie doa sea jeholpen. Ekj hab väl Jebäda jebrukt. Un Gott es groot. Jo. Un ekj kaun sajen, hee haft hia rikjlich jeoabeit. Wie kjennen sajen, Gott es aun de Oabeit. Un ekj wudd jieda eenen Moot moaken, wua wie wieda wajch gonen un wua wie Gott jehuarsom sennen. Aulawäajen, wua emma du daut hieren deist, muchst du Gott jehuarsom sennen. Jo, ekj hab vondoag een Thema jewält, Gott un Jesus bäta kjanen lieren. Jo, daut es sea needich, daut wie am kjanen lieren. Oba ekj wudd mie daut ieeschte wellen opp iernst bedanken vondoag. Un ekj docht aun waut Varschen, wiels ekj kaun mie uk nich sea noch utspräakjen, woo dankboa ekj sie, soo aus jie mie un Brooda Wilm hia oppjenomen. Soon scheenet Äten jejäft, soo mootich wieda jeschauft. Un daut es werkjlich, daut eena sikj schia nich wieet feelt. Oba weet jie waut, Gott es doa. Un hee haft junt hia jeholpen, hee schekjt junt, un jie sent mootich. Jo, dit es waut Paulus werkjlich säd to de Filippa. Ekj well hia en Filippa 4, Varsch 1 un 3 un 4 läsen. Hee sajcht doa en Filippa 4, Varsch 1 sajcht hee: Doawäajen, leewe Jeschwista, no dee ekj mie bang, dee jie miene Freid un miene Kroon sent, stot faust em Harn, ekj sie junt goot. Jo, daut es soo wieetvoll, nich? Dit es waut Paulus dan uk aul utroopen deed. Un ekj hab mie werkjlich eene groote Leew hia fa junt. Un mie jeit daut soo scheen, daut wie kjennen en Gott sien Rikj dise Oabeiten doonen, nich? Paulus sajcht besonda, woo jie sellen junt unjarenaunda goot sennen nu fa wieda, un woo jie aus Deena hia uk woaren fa wieda schaufen. De dredde Varsch sajcht: Un ekj froag uk die, mien trua Metoabeida, halp de Frues, see haben mie em Deenst aum Evangelium tru biejestonen, daut haben uk Klemens un de aundre Metoabeida jedonen, äare Nomes stonen em Läwensbuak. Es daut nich wieetvoll? Fa dise Freid, wan wie werkjlich em Harn ons unjarenaunda goot sent un ons unjarenaunda unjastetten, daut es wua uk wie kjennen werkjlich froo sennen, wua wie onse Nomes aula loten en daut Läwensbuak schriewen, nä? Daut es soo wieetvoll. Hee sajcht, äare Nomes stonen em Läwensbuak. Un dan de vieede Varsch es besonda goot fa ons aula. Freit junt emma em Harn. Un ekj saj junt noch eemol, freit junt. Siet mootich un got wieda wajch un blieft en dise Freid. Daut es soo wieetvoll. Un miene Fru haft junt aula sea bestalt to jreessen. Ekj vejät daut emma, oba jie aus Frues sent aula von äa jejreest. Jo, un wan see krakjt wist, woo väl hia wieren, dan wudd see veleicht dreemol ooda veamol mea jesajcht haben. Oba see haft nich jewist, woo väl hia wieren, nä? Jo, daut es sea wieetvoll. Un ekj hab werkjlich groote Leew hia en Shipyard jefungen. Un ekj kaun sajen, hia en Shipyard sent väl läwendje Menschen, waut vom Doot toom Läwen jekomen sent. Wie wellen daut vondoag noch met betrachten, dee Stemm, daut wie dee uk woaren jehuarsom sennen, wan dee ons aunrieet, wan wie noch nich läwendich sent. Ekj wudd jieda een ernstlich aunroopen, wan du dee Stemm noch nich jehieet hast, daut du best werkjlich toom Läwen jekomen, vondoag wudd ekj die toroden, daut du wurscht dee Stemm aunnämen. Jo, wie wellen no Johanes Kapitel 17, Varsch 1 un 2 gonen. Jo, ekj hab mie vondoag dän Tekst jewält, bloos Johanes 17, Varsch 3. Oba wie wellen de ieeschte beid Varsch uk een bät läsen, daut ons daut een bät kloara woat. Jo, Johanes Kapitel 17, Varsch 1 un 2. Jo, en dit Kapitel, ekj weet nich, woo foaken jie dän äwa läsen, oba ekj bruk dän foaken. Mie freit dit Kapitel emma sea, daut es daut, waut Jesus daut latste Jebäd mank de Jinja deed. Johanes 17, daut es een gaunzet Jebäd fa ons aula hia, waut Jesus ons hinjaloten deed. Un ekj frei mie emma sea met dän Kapitel. Jo, de ieeschte Varsch sajcht: Aus Jesus dit jesajcht haud, kjikjt hee nom Himmel un säd: Voda, de Tiet es jekomen, moak dienen Sän harlich, daut dien Sän die uk veharlicht. Du hast am de Vollmacht äwa de gaunze Menschheit jejäft, aul dee daut eewje Läwen to jäwen, dee du am jejäft hast. Weet jie, dit es de Vollmacht von Jesus Christus. Aul dee, dee Jesus well, kaun hee daut eewje Läwen jäwen. Un Jesus well dee daut aula jäwen. Jo, hee well die daut vondoag uk noch jäwen, daut du daut uk kaust han. Weet jie, en dee Freid, dee kjenn wie emma soo metläwen. Jo, ekj well no Johanes Kapitel 17, Varsch 3, dän hab ekj vondoag jewält em Tekst. Daut sajcht: Daut eewje Läwen es dit, daut see die, dän eensjen woaren Gott, un Jesus Christus, dän du jeschekjt hast, kjanen lieren. Dit es mien Tekst vondoag. Hia woa wie vondoag mol betrachten, woo wie daut doonen, Jesus emma wieda kjanen lieren. Ekj jleew, de mieeschte, waut von nieem jebuaren sent, waut daut Läwen aul han aunjewant, dee weeten aul, woo daut es, wan wie onen Jesus kjanen lieren, kjenn wie nich jeistlich wieda schaufen. Un wie motten daut werkjlich am kjanen lieren. Jo, de Varsch, dee rät von, en dänselwjen Varsch sajcht hee noch, daut see die, dän eensjen woaren Gott, un Jesus Christus, dän du jeschekjt hast, kjanen lieren. En de ieeschte poa Stroofen sajen, daut eewje Läwen es dit. Soo, daut eewje Läwen, daut es werkjlich wieetvoll, waut de Varsch sajcht. Daut es daut rajchte, wan du west to daut eewje Läwen jehieren, daut rajchte Meddel, om daut erlangen, daut es Jesus. Daut es kjeen aundra. Wie hieeden daut hia vondoag en de Leeda, waut see sinjen deeden, daut auleen Jesus, daut es nich, wan du met Woakjen, du kaust soo sea schaufen, aus du west, ekj hab mol jesajcht, du wurscht kjennen Dach un Nacht schaufen, waut du wurscht han gaunz doot jeschauft, dan wurscht noch nuscht die han em Himmel vedeent. Jo, daut es bloos de woara Gloowen. Daut es bloos derch dän Harn Jesus Christus, daut wie kjennen derch am daut woare Läwen erlangen. Un daut Meddel, waut wie sieekjen, daut es auleen de Har Jesus. Daut es de Bibel un de Jebäda, waut wie werkjlich aufschekjen doonen. Wan wie no Johanes Kapitel 12, Varsch 50 gonen. Hee sajcht en Johanes Kapitel 12, Varsch 50, sajcht hee: "Un ekj weet, waut hee aunjeordnet haft, brinjt eewjet Läwen. Doawäajen räd ekj daut, waut de Voda mie aunjeordnet haft to räden." See, dit sajcht Jesus, hee weet daut, daut de Voda am dit aunjeordnet haft un daut brinjt daut eewje Läwen. Jesus es sea kloa met daut. Hee sajcht: "Un ekj weet, waut hee aunjeordnet haft, brinjt eewjet Läwen." See, un wie motten daut vestonen kjennen, daut daut, waut Jesus hia opp Ieed deed, daut wia bloos toom ons daut Läwen jäwen, daut wie kunnen verop gonen un daut Läwen haben. Oba een Dinkj es, wan wie nich jleewen, wan wie twiewlen, dan kjenn wie daut nich jeneeten. Doawäajen es daut sea needich, daut wie bäden om dän Siech, daut wie uk kjennen wieda wajch gonen un daut wie kjennen mootich wieda wajch gonen. Ekj saj noch mol, ekj jleew, wan de Mensch soo lang em Diestren jewast es, wan hee daut werkjlich eemol mol opp iernst aunerkjanen deit, dan, mie es aulsoo, dee kaun nich mol aundasch. Dee kaun bloos met Freiden wieda wajch gonen, wäajen dit hab ekj von Jesus. Dee haft mie daut jejäft. Daut es een Jeschenkj, daut kaust du nich mol betolen. Ekj doo noch mol een Brooda een Bliestift hanhoolen un sajen: "Wan ekj die dit jäw, jleefst du daut, daut dit aun dient es?" Dan sajcht hee: "Jo." Okay? Jesus jeft die dit Jeschenkj uk. Dee jeft die daut. Daut es een Jeschenkj von Gott, daut du kaust dit eewje Läwen haben. Un wan du daut ieescht hast, dan kaust du dän Gott uk bäta kjanen lieren. Un woo väl Lied un vondoag dän Dach nämen daut nich aun. Dee veschmieten daut, dee veachten daut un dee vesteeten daut soogoa. Un wuarom? Wiels see doa nenjetrocken woaren un doa nenjelieet woaren, daut see motten bie daut bliewen, waut see jelieet haben. Un dan woat daut woare Wuat, woat wajchjelajcht. Un see veschmieten daut woare Evangelium. Daut es sea wichtich. Un daut es oba, wan du daut woascht werkjlich nich wajchschmieten, un see vetuschen daut woare Evangelium fa äare Aufjetta. Wiels daut sajcht sea kloa, wie sellen nich de stomme Jetta deenen. Wie sellen daut Evangelium deenen. Un wie sellen uk nich ons loten doa nentrakjen. Wie woaren vondoag lieren, woo leicht daut doa emma nentrakjen deit, daut wie wada no de schwoare Städen gonen. Ekj well die vondoag opp iernst Moot moaken, wan du uk noch mau meist toom Gloowen jekomen best. Doo vondoag gaunz. Jo. Paulus sajcht to dän eenen Kjennich doa, de Kjennich sajcht: "Du brukst aul nich väl, dan woascht du mie äwaräden, daut ekj een Christ woa." Dan sajcht Paulus: "Mie es krakjt endoont, aus väl ooda weinich fält, daut daut bloos fuaz gaunz, un dan uk aule, dee mie hieren." Jo. Bloos daut fuaz gaunz doonen, nä? 1. Korinta 12, 2 un 3. Wie ons doa mol een poa Varsch läsen. 1. Korinta 12, 2 un 3. Hee sajcht doa: "Jie weeten, aus jie Gott noch nich kjanden, wort jie sea stoakj no de stomme Jetta hanjetrocken." Jo, ekj jleew, jie weeten daut aula, nich? Dit es een sea kloara Grunt fa ons aula. Besonda wie, dee wie sent ut dee Jetta Klaussen rutjekomen. Dan sajcht daut: "Doawäajen saj ekj junt, kjeena woat jäajen Jesus fluchen, dee derch Gott sienen Jeist rät. Un kjeena woat Jesus aus Herr aunerkjanen, buta derch dän Heiljen Jeist." Hab jie mol jedocht, wan doa irjentwäa jäajen Jesus rät, dan weet jie, daut es nich derch Gott sien Jeist. Wiels daut sajcht dis Varsch ons sea kloa. Doawäajen saj ekj junt, kjeena woat jäajen Jesus fluchen, dee derch Gott sienen Jeist rät. Daut woat nich schaufen. Du kaust nich jäajen Jesus räden, wan du Gott sienen Jeist hast. Un dan rät hee noch een sea kloaret Jlikjnis, sajcht hee: "Un kjeena woat Jesus aus Herr aunerkjanen, buta derch dän Heiljen Jeist." Waut, wan ekj dise Varsch mol, ekj funk dee mol en Artikjlen, en Katechismen Artikjlen, un ekj must meist hupsen, daut ekj dit kunn kjrieen, un ekj wunda, woo foaken hab ekj dee Varsch aul jeläsen, ekj haud daut kjeenmol vestonen kunt. Jo, daut es auleen derch dän Heiljen Jeist kaust du dit doonen. Un nich derch irjent eene Oabeit ooda een Aufgott. Wan wie mol no Habakuk 2 gonen. Habakuk, fa mie es daut een bät een framda Kapitel, oba opp de 920. Sied es dee, en daut Plautdietsche Tastament. Jo, daut es en Habakuk, Kapitel 2, Varsch 18 un 19. Veleicht woa ekj dän 20. Varsch uk noch. Jo, disen Kapitel, ekj weet nich, aus ekj dän hab eemol mol ea jeläst haud, oba ons haft dän sea aunjeschieet. Daut es mau een sea korta Breef, dee haft mau een poa Kapitels, dee haft mau dree Kapitels, oba dee sent sea wichtich, daut wie ons dee noch mol väastalen. Dee stemmen krakjt opp dise Tiet no, waut wie vondoag bennen sent. Ekj wia sea enttäuscht, wan ekj dän läsen deed. Wan wie mol dän 18. Varsch läsen, daut sajcht doa: "Waut woat däm Mensch daut, dän Aufgott halpen, wäa däm selfst jemoakt ooda jegoten haft? De Mensch moakt sikj eenen stommen Aufgott un sat sien Vetruen doaropp, Daut es eene faulsche Lia. Jo, dit es waut väle Menschen noch emma doonen. Dee moaken sikj something un dee sajen, dit motst du doonen. Jo, un ekj well nich jlikj too väl sajen, oba ekj jleew, jie weeten aula, woo väl Aufjetta wie haben. Wan wie irjent waut fa Gott, ooda fa Jesus trakjen, daut es een Aufgott. Mau uk dien Jelt, dien aules waut du hast, wan du daut doa vetrakjst, dan es daut een Aufgott. Jo, Jesus sajcht je uk, daut es krakjt soo aus een Jettadeenst. Soo, wie motten opp iernst denkjen, daut wie nich woaren Aufjetta deenen. Jo, dan de 19. Varsch sajcht hee: Woo woat däm daut doch gonen, dee to sien Stekj Holt sajcht: Woak opp? Ooda to eenen stommen Steen: Sto opp? Woo saul een Aufgott waut unjarechten kjennen? Dee es doch met Golt un Selwa beschloagen. Hee haft kjeenen Odem en sikj. Dit es waut een Aufgott deit. Oba waut jie well emma doaraun denkjen, de näakjste Varsch sajcht: Oba de Herr es en sienen heiljen Tempel, lot de gaunze Welt ver am stell sennen. Jo, daut es soo wieet, de Herr es doa. Oba de Aufjetta woaren ons noch mol aula nich halpen. Nu woa wie mol seenen, waut Galata 4,8 sajcht, doa kjenn wie ons veleicht ea noch dicht bie aunfangen, woo wie daut jehaut haben un woo wie jewast sent. Galata 4, 8 un 9. Doa sajcht hee: Ea jie Gott kjanen lieeden, wia jie aun Aufjetta vesklowt, dee en Werkjlichkjeit nich Jetta wieren. Jie wieren vesklowt en Dinja, waut nuscht wia. Jo, dan sajcht hee: Nu oba, daut jie Gott haben kjanen jelieet, ooda bäta jesajcht, waut jie dit, dise Wieed kjeemen krakjt hia en miene Haunt. Daut sajcht, ooda bäta jesajcht, daut hee junt jefungen haft. Jo, Gott. Weet jie, wan dee mie mol nich jefungen haud, ekj wudd hia kjeenmol ver junt dit stonen. Jo, Gott funk mie. Disen Varsch es bie mie emma sea wieetvoll. Hee sajcht, ekj woa dän Varsch noch eemol läsen. Nu oba, daut jie Gott haben kjanen jelieet, ooda bäta jesajcht, daut hee junt jefungen haft, wuarom well jie nu trigj gonen un junt aun dee vesklowen loten, wuavon jie derch Christus frie jeworden sent? Woo väl haben hia vondoag een kjlien bät Senn, veleicht saul ekj noch eemol trigj gonen? De Elren haben to junt veleicht jesajcht, ooda Jeschwista, wan jie bloos wudden bät trigjkomen, daut woat aul aula fein schaufen. Jo. Daut es waut Paulus dan uk, Paulus, dee wia sea beduat aun de Galata, daut dee nich wudden sikj noch eemol wada trigjleiden loten, oba dee deeden välmols emma wada. Un daut es waut vondoag dän Dach uk passieet. Väle. Ekj kaun oppräden Menschen, waut werkjlich trigjjegonen sent. Ekj denkj foaken aun een Eltesta, woa dän Nomen nich erwähnen, oba daut wia mie een sea groota Halpa, wiels dee mie mol to Sied wia. Un daut wia een ooltkolonischa Eltesta, un ekj funk am, un wie wieren Frind, un hee säd: "Bliew du staunthauft. Bliew du stoakj." Un ekj wia mootich. Un dan wiels dee mie to Sied hauden, dan säd hee uk noch bloos: "Bliew staunthauft, un ekj sie mie eenich jeworden, de Bibel to foljen, un doo du daut uk. Waut Menschen sajen, doo wie nich mea." Weet jie noch, wia mie soone Freid. Un dan dieed uk nich lang, hee haud aul Bibelstund met de Menschen, hee haud de Jugend aul wua toop, un hee schauft. Hee wia mootich. Un weet jie, jie weeten, woo väl Stakja doa jäajen komen. Jie weeten, wie kjennen en de Bibel lieren, woo väl Jäajenstenda komen. Un dan waut eemol funden, dee lieed mie von dee Kolonie, un säden see: "Fun ons Eltesta mol wada, wiels wan du met dän jerät hast, dan es dee mootich, un dan schauft dee wada." Dan deed ekj daut. Un daut es wichtich fa daut Schaufen daut. Ekj jleew, hee haud sikj loten von de gaunze Häad, Eltestasch un Prädjasch wada beräden. Un daut jinkj emma wieda trigj. Un de Lied funden mie wada, un toom dredden Mol, wan ekj am funk, dan kunn ekj aul to sajen kjeene Jemeenschoft haben. Un weet jie, waut passieed? Waut eemol funden de Lied mie, dan säden see, nu wull de Eltesta an uk een Utschluss jäwen, daut see nich trigj en de Jemeent bennen schaufen deeden. Un doa brukt Gott dee Persoon to mie weens mol gaunz frie moaken. Jo, daut es werkjlich wieetvoll, waut daut schaufen deit. Ekj denkj noch emma sea aun am, un een Dach woat hee frie woaren. Un daut es, wua wie sellen sea aun denkjen, daut wie wieda wajch komen. Jo, un wie sellen bloos disen eensjen Gott, dee waut dit deit, dän sell wie werkjlich emma fausta un fausta moaken. Un dän Jesus aus Christus, dän Heiljen Jeist, sell wie emma wada aunerkjanen, wäajens daut sea wichtich välmols, de Mensch, dee schlapt een bät en, dee denkjt doa nich aun. Un dan met eemol kjemt Offerhafs, eene Persoon, un dan woat hee dän een kjlien bät trajchttrakjen un dan kjemt hee en Schwierichkjeiten aun. Un daut es, wuarom Jesus opp eene Städ sajcht, ooda ekj jleew Paulus sajcht daut, wan du jleefst, daut du steist, dan moak secha, daut du nich wada fellst. Pauss opp. Jo, daut es sea wichtich, daut wie daut nich doonen. Jo, ons Takstkapitel sajcht, wie sellen am emma wada kjanen lieren. Un daut, waut mie sea wichtich es, daut wie daut uk doonen. Jo, un wan wie dan no Jesaja Kapitel 49, Varsch 6 gonen. Jesaja 49, Varsch 6. Doa sajcht hee, ekj woa een kjlien Enjstje ver dän Varsch uk waut läsen. Hee sajcht: "Mien Gott, dee fa mie miene Krauft es, dee sajcht, daut es mie too weinich, daut du saust mien Kjnajcht sennen, om Jakob siene Nokomen opptorechten un de vestreide Israeliten toop to saumlen. Ekj woa die aus een Licht fa de Velkja oppstalen, daut de Menschen aulawäajen opp de Ieed jerat woaren." See, es dit nich wieetvoll? Gott es daut too weinich, bloos aus een Kjnajcht am doa han stalen, nu woat hee eemol aus een Licht. Jo, hee woat eemol aus een Licht doa han stalen, daut hee aulawäajen, opp de gaunze Welt, de Menschen kjennen jerat woaren. Daut es soo wichtich, daut wie daut uk doonen. Un ekj denkj foaken aun disen een Kapitel, Psalm 2, doa es daut werkjlich wichtich, waut uk vondoag, un ekj jleew aul Joaren emma jewast es, oba doa kjenn wie uk vestonen, woo jäajenaun de Menschen sent, wan see nich Gott kjanen. Psalm Kapitel 2, ekj woa dän ieeschten Varsch uk läsen, daut sajcht: "Wuarom sent de Velkja soo wadaspenstich un de Menschen plonen Dinja, wua nuscht doahinja es?" Jo, wuarom es daut soo steit? Un dan sajcht de tweede Varsch: "De Kjennichs opp de Ieed saten sikj jäajenaun, un de Leidasch stonen sikj toop jäajen däm Herrn un sienen jesaulwden Kjennich, un sajen: Well wie äare Kjäden tweirieten un äare Strenj wajchschmieten." Jo, dit es waut väl Kjennichs un Leidasch opp Ieed doonen. Dee saten sikj jäajen Jesus un sajen: "Well wie daut proowen twei to rieten." Oba dit es wada een sea grooта Troost. De vieede Varsch sajcht: "Oba dee, waut em Himmel opp dän Troon sett, lacht un moakt an toom Spott." Jo, de Gott, dee es soo groot, dän moakt daut nich väl. Jieda eena, waut dit woat doonen, woat hee strofen. Wie motten seenen, woo hee dän strofen deit. De fefte Varsch sajcht: "Hee woat en sienen Oaja to an räden un an met siene Wut enjsten. Hee sajcht: Opp Zion, mienen heiljen Boajch, hab ekj mienen Kjennich aunjestalt. Ekj woa daut bekaunt moaken, waut de Herr beschloten haft. Du best mien Sän, ekj sie vondoag dien Voda jeworden." Dan sajcht hee: "Froag mie doano, un ekj woa die de Velkja aus Oafgoot jäwen, un du saust de gaunze Welt ieejnen. Du saust met eene Iesastang äwa an rejieren, du saust dee soo aus Leemtopp to Grus schlonen." Weet jie, dit es waut werkjlich passieren woat. Un wan ekj daut wieda bestudia, daut doa, wua Jesus woat met de Iesastang rejieren, daut woat en daut 1000-joasche Rikj sennen. Soo kaun ekj vestonen. Hee woat ver daut ieescht komen aule Kjennichs oppriemen. Hee woat doa gaunz kloa moaken, daut doa nich eena rejieren woat. Un dan sajcht de 10. Varsch: Dan sie nu weis, jie Kjennichs, un lot junt trajchtwiesen, jie Rechta opp de Ieed. Deent dän Harn ut Forcht, kust dän Sän met Zetren. Daut see nich doll woat, un jie dan opp däm Wajch omkomen, wiels sien Oaja es leicht aunjestekjt. Dan zwoa, oba goot fa dee, dee äa Vetruen opp Gott saten. Emma wada, wan du dien Vetruen opp disen grooten Gott satst, dan woat daut emma leicht sennen. Dan woat daut emma fein schaufen. Doa woat kjeen Trubbel sennen. Soo lot ons dän Jesus nich velieren. Lot ons werkjlich wieda wajch gonen, daut wie uk kjennen de Heilsgewissheit un werkjlich kloa sennen, daut wie kjennen en de gaunz voade Hopninj wieda wajch gonen un nich twiewlen. Ekj wudd noch eemol jlikj en Jesaja Kapitel 44 een poa Varsch läsen. En Jesaja Kapitel 44, 21 un 22. Ekj woa dän 20. Varsch uk läsen. Hee sajcht: Komt aula toop un vesaumelt junt, dee jie von mank de Velkja äwajebläwen sent. Soone, waut heltane Jetta romdroagen ooda een Gott aunbäden, waut nich raden kaun, haben kjeen Vestaunt. See, dis Varsch, dee moakt ons daut sea kloa, aul dee, dee daut doonen, dee haben nich een rajchtet Vestaunt. Dan sajcht hee: Berät junt daut, waut jie väabrinjen kjennen, un lajcht daut väa. Wäa säd lang trigj, daut dit woaren wudd? Wäa haft dit bekaunt jemoakt, bekaunt jejäft? Hab ekj, de Herr, daut nich? Doa es kjeen Gott buta ekj. Ekj sie jerajcht un eena, dee raden deit. Doa es nich noch eena soo aus ekj. Soo, doa kjenn wie vestonen, daut es bloos dis een Gott. Un dan sajcht hee: Komt von aulawäajen opp de Welt no mie, dan woa jie jerat woaren. Ekj sie Gott un doa es kjeen aundra. Ekj jleew, wie haben daut dise Wäakj aul soo pinkjlich jehieet, nich? Eensich dis een Gott auleen. Dee woat ons halpen. Dee woat ons raden. Un doa es kjeen aundra Gott. Aposteljeschicht 4. Aposteljeschicht 4, Varsch 12 un 13. Doa sajcht hee: Un doa es uk en sest kjeene Radunk, wiels ons Menschen es unja däm Himmel sest kjeen Nomen jejäft, derch dän wie kjennen seelich woaren. Soo, dit es waut Petrus doa dan to de Menschen säd, wiels daut jrod aunfunk, wiels Jesus wajch wia, dan funk Petrus jrod aun, un ekj jleew, see haft ons daut vondoag uk väl mol. Petrus säd daut to de Menschen, hee prädicht daut doa, un dan säd hee disen Varsch doa, aus see sagen, ooda hee säd disen Varsch doa: Un doa es uk en sest kjeene Radunk, wiels ons Menschen es unja dän Himmel sest kjeen Nomen jejäft, derch dän wie kjennen seelich woaren. Bloos disa. Un waut sajen de Menschen dan? Aus see sagen, woo mootich Petrus un Johanes wieren, un daut see onjeschoolde, jeweenelje Menschen wieren, wundaden see sikj äwa an. Dan worden see en, daut dee wieren met Jesus toop jewast. Es daut vondoag dän Dach nich uk soo? Woascht du daut nich uk jeweenlich en, wan dee waut eemol es met Jesus toop jewast? Jo, dan haft hee eenen gaunz aundren Senn. Dan jeit daut krakjt soo, nich? Wie wundren, wuarom dee kaun soo mootich sennen un soo schaftich un es jeit wieda wajch, nich? Daut es soo wieetvoll. Dan brukt daut Jesecht nich mea soo lang sennen un dan kaun daut mootich wieda wajch gonen. Jo, daut, ekj frei mie emma, wan wie dit kjennen werkjlich wieda wajch gonen met dit. Un daut wie nich brucken twiewlen, daut dee Jesus ons dit jäwen deit. Hee sajcht en Johanes 3, daut es ons Tekstkapitel, hee sajcht: en Johanes 17, Varsch 3: Daut eewje Läwen es dit, daut see die, dän eensjen woaren Gott, un Jesus Christus, dän du jeschekjt hast, kjanen lieren. Soo, dit es een woaret, läwendjet un derch de Leew een stoakjen Gloowen. Jo, daut es woo daut schauft. Daut schauft nich onen dän Gloowen, daut schauft bloos en dän Gloowen. Ekj wudd jlikj en Galata een Varsch läsen, Galata 5, Varsch 6. Ekj saj noch mol, ekj bruck väl Varschen, wiels doa soo weinich en dän Korf aundasch nenn kaun. Jo, daut es en Galata 5, Varsch 6, sajcht daut: Bie Christus Jesus talt daut nich een bät, auf wie beschnäden sent ooda nich. Hee velangt Gloowen, dee derch Leew toom Väaschien kjemt. Jo, äwent talt daut aula nich. Jo. Waut jie dan, kjeem dee emma bat doa, du must noch ieescht beschnäden. Un de Juden, dee säden uk, wan de Heiden dan uk nu kunnen en daut, en äare Häad sennen, daut dee uk kunnen daut Läwen haben, oba dee musten noch ieescht beschnäden. Dan denkj ekj foaken aun, woo väl Dinja räden ekj un du vondoag opp, wan wie nu bie eemol wudden sajen, nu es de aundre uk mank onse Medd. Waut wudd noch aules motten aufloden? Weet jie, de Juden, dee säden dan, dee mott ieescht beschnäden woaren. Un dan kjeem Petrus doa un säd, doa kjeem de Heilje Jeist krakjt soo opp an aus opp ons. Dan worden see sikj eenich, waut see wullen doonen. See beroden daut, waut see dan sullen aufloten. See sullen bloos aufloten Hurarie un Aufjetta un aufjeworjet Vee äten. Es daut nich weinich? Hab wie mol jedocht, na, wie wudden ieescht sajen, dee mott noch ieescht waut aun dän Piet un Boage nämen veleicht, ooda veleicht uk een aundren Trakjta, ooda veleicht aundre Kjleeda. Jo, wie motten opp ons oppaussen, daut wie bloos dise dree Stekjen, waut de Heiden nu sullen nich mea doonen. See sullen nich mea Hurarie driewen, see sullen nich mea Aufjettafleesch äten, daut sikj aule Sorten Jetta moaken un doa Opfa stonen. Un see sullen nich aufjeworjet Fleesch, aufjeworjet Vee. Ekj weet nich, aus jie mol ea jehieet haben, wan een Beest doot jegonen es, dan es daut nich mea ons. De Heiden kunnen daut dan nich oppäten. Un ekj jleew, wie brucken uk kjeen. Jo, daut sajcht em Nieen Testament, daut wie sellen bloos daut, waut wie schlachten kjennen, sell wie oppäten. Jo, un daut es soo wieetvoll, daut see bloos daut nich brucken doonen. Un dan denkj ekj foaken aun ons, wie wellen noch veschiedne Dinja doa nenn paussen, daut wie kjennen wiedakomen doa, nä? Jo, un dan, daut wie werkjlich kjennen dän Jesus werkjlich kjennen kjanen lieren, waut ons haft daut Läwen jejäft. Ekj go noch mol bat een Punkt, wie sajen emma, ekj bruck bloos von mie sajen, ieescht aun dee noch mol räden von, du saust, du kaust met Gott noch Jemeenschoft haben. Un dan wia ekj mie gaunz secha, daut wia een sea faulscha Gloowen. Un ekj haud daut emma enne School jelieet, ekj weet nich, aus jie uk han. Un ekj haud daut uk emma en de aundre Kjoakjen jelieet, oba waut ekj kjeem vestonen kunt. Goot bloos mol no dän ieeschten Varsch en Kjristen. Dan sell jie met Gott Jemeenschoft haben. Jo. Daut es waut de Katechismus sajcht. Soo, du kaust met Gott Jemeenschoft haben. Daut lieren dee uk aula. Daut es bloos jleewen. Jo, ekj näm daut noch mol dise Wajch. Doa fält meist jeweenlich een Tietkje em Dach fält, daut eena fa sikj apoat jeit. Ekj kaun noch mol irjentwua, sie ekj opp de Stap ooda em Woolt wua, dan hab ekj eene scheene Jemeenschoft, froag ekj Gott, waut hee von mie well. Waut jie nutzen eene Jemeenschoft met Gott. Du kaust met Gott soo vetalen aus met Menschen, bloos daut es werkjlich eene sea scheene Tiet. Ekj hieed mol eene Jeschicht, doa wia eene Wätfru un see haud uk Kjinja, oba dee haud buten eene Städ, wua see sikj emma jinkj, eene jewesse Tiet em Dach dol saten, dan neem see sikj eene Dakj gaunz äwa, un de Kjinja wisten daut, wan see daut ieescht deed, dan musten see äa Tach loten, wiels doa haud see äare ieejne Jedanken met Gott, doa haud see äare ieejne Städ. Un ekj jleew, wie sellen emma wua een Plauz haben, wua wie wisten, hia haud wie Jemeenschoft met Gott, daut wie kjennen stoakja woaren, daut wie kjennen wieda wajch komen. Johanes 5, 23 derch 25, wudd ekj jlikj een poa Varsch läsen. Jo, doa rät daut sea kloa von Johanes 5:23. Daut sajcht: "Jie sellen aula dän Sän ieren, soo aus see dän Voda ieren. Wäa dän Sän nich ieet, ieet uk nich dän Voda, dee am jeschekjt haft. Ekj saj junt de Woarheit, wäa mien Wuat hieet un däm jleeft, dee mie jeschekjt haft, haft daut eewje Läwen un kjemt nich en daut Jerecht, oba es vom Doot toom Läwen jekomen." Un dis aundra Varsch, waut hia, waut ekj jeläsen, daut es mie emma sea wichtich. Ekj haud dän noch nich sea lang vestonen kunt, oba daut sajcht: "Ekj saj junt de Woarheit, de Tiet kjemt un es aul hia, daut de Doodes de Stemm von Gott sienen Sän hieren woaren, un dee, woone daut hieren, woaren läwen." Hast du dise Stemm aul jehieet? Jo, daut es soo wieetvoll. De Tiet kjemt un dee es nu aul hia. Jo, daut es krakjt, wua Gott mie funk. Doa kjeem dise Stemm aun. Dan wist ekj daut, waut werkjlich dit es. Un daut sajcht soo kloa, dee woaren vom Doot oppstonen un woaren läwen. Un daut es jeistlich doot hia opp Ieed. Daut es krakjt daut, waut Jesus doa, wiels de blinja Sän wia, wiels dee ieescht utjeschloten wia, un wan dee doa no Jesus kjeem, dan säd Jesus: "Jleefst du aun dän Sän Gottes?" Dan säd hee: "Saj mie, wäa daut es." Dan säd Jesus: "Ekj sie dee." Dan bäd hee am doa aun, un dan säd Jesus am daut doa, daut hee wia jekomen, dee, dee doa jleewen, seenen to kjennen, de Uagen too to moaken, blint to moaken, un dee nich seenen kunnen, dee de Uagen opmoaken. Weetst du, dit es krakjt daut selwje. Wan dee dan dise Stemm hieren, dan kjennen dee oppstonen un dan kjennen dee wieda wajch gonen. Efeesa Kapitel 2, 5 un 6. Hee sajcht doa en Efeesa Kapitel 2, Varsch 5, sajcht, daut hee ons met Christus toop wada toom Läwen brocht, wan wie uk doot en onse Sinden wieren, derch Jnod woa wie seelich. Gott haft ons met Christus Jesus toop oppjewakjt un met am toop eenen Plauz em Himmel jejäft. Weetst du, dit es noch hecha. Gott weet vondoag aul krakjt, wua du doa woascht dien Plauz sennen. Hee haft dän Plauz doa reed. Ekj moak mie noch mol een Bilt, daut Jesus sitt vondoag aul krakjt, wua wie doa woaren sennen. Un ekj jleew bloos, waut daut uk woat, waut doa sennen, nich? Daut es soo wieetvoll. Daut woat väl bäta sennen aus, daut es soo scheen, soo aus wie vondoag aula sent, oba daut woat noch bäta sennen. Jo, daut es schia nich to jleewen, wua daut woat. Un daut es onmäajlich uttospräakjen, sajcht daut. Jo, ekj well daut nich too lang moaken. Wie haben noch een poa Varsch, Jesaja 53. Jesaja 53, 11 un 12. Es hia rät von, woo Jesus sikj hanjeef. Wiels siene Seel sikj soo hanjejäft haft, woat hee daut Licht sennen un tofräd sennen. Derch daut, waut hee weet, woat mien jerajchta Deena, derch daut, waut hee weet, woat mien jerajchta Deena väle jerajcht moaken, wiels hee äare Sinden drajcht. Weetst du, dit es, waut hee sajcht. Dan sajcht hee, un doafäa woa ekj am mank de groote talen, hee woat met de Stoakje dän Jewenst toojedeelt kjrieen. Hee haft sien Läwen bat däm Doot hanjejäft. Hee leet sikj met Sinda jlikj jetrocken woaren. Hee neem väle äare Sinden auf un steit fa de Sinda en. Weetst du, daut hee noch fa de Sinda ensteit, daut es noch een sea groota Troost. Daut hee daut uk noch deit, nich? Jo, hee steit doa werkjlich en fa de Sinda. Un daut es, wua wie vondoag werkjlich kjennen wieda wajch komen, daut wie nich brucken beduaren, daut wie nich woaren doa hankomen. Mie jeit et noch mol soo, wuarom es daut soo väl schwanda to jleewen, aus doa, wua wie wieren? Dit es werkjlich soo un jant es bloos een oppjebildet Dinkj. 1. Korinta 8, Varsch 6 sajcht: "Oba wie haben mau eenen Gott, dän Voda, von däm aules es un fa däm wie läwen." See, fa dän läwen wie hia, daut es de eensja Gott, wua wie hia kjennen en dise scheene Tiet läwen. 1. Johanes 5. Ekj haud hia twee Varsch, waut mie jankat von dee to läsen. 1. Johanes 5, Varsch 20 un 21. Hee sajcht: "Wie weeten uk, daut Gott sien Sän jekomen es un haft ons de Uagen opjemoakt, daut wie am aus dän Woarhauftjen aunseenen, un wie sent en däm, dee de Woarheit es, en sienen Sän Jesus Christus. Hee es de woara Gott, hee es daut eewje Läwen." Dan sajcht de aundre Varsch: "Leewe Kjinja, blieft von de Jetta wajch." Jo, daut es, waut mie sea wieetvoll es, daut wie nich brucken twiewlen un daut wie kjennen wieda wajch gonen. Jo, ekj mucht mie werkjlich bloos noch eemol sea bedanken fa de scheene Tiet hia. Un ekj wudd junt froagen, aus jie wullen oppstonen toom Jebäd, un ekj wudd junt een Säajen wenschen. Groota Gott em Himmel, wie danken die fa dise scheene Tiet, fa dise scheene Jeläajenheit. Herr, ekj dank die fa dise Lied hia. Un ekj dank, daut du an soo jetrocken hast. Un ekj dank, daut see daut aunerkjanen, daut du an woascht leiden un fieren. Herr, un ekj spräakj een Säajen opp an, daut see uk wellich sent, die wieda to deenen, see sikj uk aula wellen hanjäwen. Herr, ekj froag die, aus du west werkjlich an leiden un fieren, de Deena, de Breeda un de Sestren. Besonda de Deena un de Breeda, daut see nich woaren trigjbakjen, wan du an em Jeist jäwen deist, daut see deenen sellen un waut see sellen doonen. Herr, muchst du an uk leiden un fieren no dienen Wellen, un muchst du an uk Tofrädenheit jäwen, un daut see wellich sent, daut to doonen, waut du west han. Herr, un ekj froag uk, aus du west wieda met disen, en disen Owent sennen, un besonda met Brooda Willem Dyck, daut hee hia woat sien Zeichnis jäwen, daut du west derch am räden, un daut hee kaun jestoakjt sennen, un daut et derch die kaun jerät woaren. Herr, ekj froag, aus du ons hia west säajnen, un daut du de Ea fa dit aula kjrichst, un daut du emma wieda veharlicht kaust woaren, en dienen Nomen, Herr Jesus. Amen. Kjenn jie aula dolsaten. Gooden Owent aula. Ekj frei mie hia uk fa dise scheene Tiet, waut wie aul han kunt han. Besonda fa de feine Oppnomen un aules, waut jie fa ons jehaut han. Un daut jie ons aula weens han soon scheenet Äten un aules jejäft. Bedank ekj mie sea fa. Mucht Gott junt säajnen doafäa. Un jo, ekj docht, ekj wudd hia noch kjlien bät een Zeichnis metjäwen uk. Veleicht kjenn jie daut uk noch eent nutzen sennen. Jo, ieescht wull ekj sajen, wäa ekj krakjt sie. Ekj sie Willem Dyck von Las Palmas, Campeche. Jo, miene Elren sent en, ekj sie en Lavaltria jebuaren, von doa sent miene Elren mol no Chave jetrocken. Un nu wonen wie en Las Palmas, doa dicht bie Jakob Niedererbs. Un wie sent doa rein mootich, es jo daut scheen met an toop wieda schaufen. Jo, wie han fief Kjinja, Gott haft ons sea jesäajent. Un miene Fru, daut es eene Helena Martens, eene Peter Martens Leen von Chave. Ekj weet, hia sent, ekj sie aul erfoaren, hia sent noch Lied, waut de Peter Martens kjanen. Un veleicht noch väl mea aus ekj weeten doo. Un miene Elren sent Jan Dycken von Lavaltria mol hia en Hans jetrocken. Jo, wie sent sea jesäajent worden derch de latste Tieden besondasch. Ekj frei mie werkjlich, daut wie de Jeläajenheit jehaut han, werkjlich uk en daut niee Läwen auntokomen. Daut Gott, daut wie daut uk han vestonen kunt, daut Gott sienen Sän jeschekjt haft fa ons uk. Daut es een, eena kaun sikj meist nich utdenkjen, woo Gott eenem werkjlich soo jnädich jewast es un eenem daut haft werkjlich jeopenboat, daut wie daut scheene Läwen kjennen han. Jo, ekj well een kjlien bät vetalen von woo daut jekomen es, daut wie uk werkjlich bie mie oppjekjikjt haben no een aundret Läwen. Wie wonen doa mank Ooltkolonia, krakjt soo aus hia Schepjoaren es. Un ekj feel mie aul sea tofräd, moodich doa. Ekj haud never waut jedocht, daut ekj daut feelen deed. Oba Gott brukt dan noch een Plon, om ons doa rut to raden. Wan daut wie, soo aus wie doa läwen deeden, daut wia ons een bät soo, aus wie läwden doa soo, aus wan wie ons daut dän Himmel noch mol wudden vedeenen kjennen met onse Woakjen, waut wie doa deeden. Un Gott wees ons, daut daut nich soo daut wia. Jo, wie hauden, daut kjeem eemol bat doa, daut wie Trubbel hauden doa enne Jemeent. Kjeem derch met Jereetschoft Vebräakjen foaren. Un daut wist wie goot, daut wie daut nich sullen, oba opp irjenteena haud nich jedocht, daut daut soon haustja Punkt wudd jäwen doa. Un wie dochten soo, wie wudden bloos een Stoot sennen, dan wudden wie wada opphieren un dan wudden wie wada soo aus daut wullen haben. Wie wisten uk goot, daut wie daut nich sullen, oba wie dochten soo, wan wie een Stoot wudden, dan wudd nich soon wichtja Punkt jäwen. Oba wie hauden kjeene lange Tiet un sauten ons em Baun. Derch daut kjeem bat doa, daut wie opp eemol no Santa Fe fuaren. Doa kjrieejen ons fuaz aun, wie doa kunnen to Bootschoft komen. Un ekj kunn daut meist nich jleewen. Ekj haud von soont nich jehieet, wan Menschen em Baun jesat wieren, daut dee soo wudden enne Kjoakj sennen, waut eenem dan soo daut wudden oppnämen. Un, oba wie proowden daut, dee wieren doa sea oppnämend, wie wieren doa welkom. Un fuaren wie no de Kjoakj, wua een Dinkj mott ekj junt sajen, daut bloos no de Kjoakj foaren, daut es noch nich jenuach. Ekj haud een sea grootet Wunda beläft, woo daut noch kunn doonen met Menschen. Wie fuaren no de Kjoakj. Ekj jleew, aule waut von de Ooltkolonia komen, weeten een bät, woo daut werkjlich es. Wie wudden aule een bät soo enne Kjoakj een bät soo äwareen aunjetrocken sennen. Un aus ekj doa enne Kjoakj nenn kjeem, ekj hab mie soo jewundat, Menschen wieren soo väl aundasch aunjetrocken enne Kjoakj, aus ekj jewant wia. De Prädja stunt doa bowen, kjikjt sikj mank de Menschen rom, wia nich jewant. Un soo daut sent wie een poa Mol no de Kjoakj jefoaren, mie feeld sikj soo, ekj venoom nuscht von de Kjoakj, ekj kjikjt bloos, waut daut doa sach, wia mie doa aula toop soo framd. Un miene Fru, dee wia nich wellich met doa no de Kjoakj to foaren. Ieescht Mol, wan ekj äa metneem, see bleef bloos buten em Foatich. Un oba ekj freid mie lota sea, daut ekj daut enwort. Un miene Fru haud noch met Frintschoft doa. Un wan ekj doa no de Kjoakj kjeem, dan fruach see, aus ekj miene Fru nich met haud. Jo, ekj säd, ekj haud dee met, bloos dee wull nich no de Kjoakj komen. Un ekj wull äa uk nuscht nich bemoaken, ekj leet äa doa gaunz tofräd em Foatich. Oba dee Fru wia dan em Foatich jegonen, haud dee beräden kunt, daut see weens bat Verdoawen aun Dak kjeem. Un ekj wist daut nich mol, daut dee Verdoawen aun Dak wia. Ekj docht, dee wia em Foatich jebläwen. Un doa Verdoawen aun Dak, doa haud ekj een Speaker oppjestalt. Un nu haud see de Bootschoft doa väl bäta jehieet aus ekj. Dee haud kjeene Menschen jeseenen. Un see haud kunt sitten un horchen. Un wan wie trigj fuaren, wäajen daut wie daut aulmol wisten, daut wie nich soo krakjt ons eenich wieren aun dee Dinja. Wie fuaren dan soo boolt trigj, wäajen wie aulmol mank framde Menschen nich soo rajcht wisten, waut wie doa wullen, fuaren bloos fuaz trigj. Un wie wieren een langet Enj aum Wajch trigj, haud noch kjeena eena to dän aundren waut jesajcht. Daut wia een bät soo, aus wan wie ons nu eena fa dän aundren wudden schämen, wie wullen ons nich mea waut to sajen. Oba opp eemol haustich unjawäajes funk miene Fru aun, von to räden, waut doa enne Bootschoft jewast wia. Ekj kunn mie bloos nich mea besennen von daut. Oba ekj freid mie bloos soo grulich sea, daut ekj daut enwort, daut see doa ver dee jewast wia. See haud von de Bootschoft waut venomen. Un ekj wia bloos soo mootich, daut see weens haud waut venomen, oba wan see wieda von daut vetald, dan foll mie bie, jo, daut haud ekj uk jehieet, oba ekj haud daut nich venomen, soo aus see daut venomen haud. Wia mie sea wieetvoll, daut et soo daut jewast wia. Un nu saj ekj foaken bie ons bie de Kjoakj, ekj saj emma sea väl, wie wellen fa dee uk een Speaker oppstalen, wan doa somewhere sikj nich nenn wajcht, daut dee de Bootschoft uk hieren kaun. Daut es bie mie sea väl wieet, sent daut. Jo, un soo kjeem daut wieda, oba daut wia nich eene lange Tiet. Miene Schwieaelren wieren je dan uk ea noch jäajen ons. Un see trocken sea, daut wie sullen opphieren met no de Kjoakj foaren, wie sullen wada trigjkomen un aules. Un doa kjeem eene Tiet, ekj leet mie beräden, ekj deed daut. Oba daut wia eene sea schwoare Tiet, wiels wie doa dee Schaden. Ons jinkj daut aule beid goanich mea scheen. Ekj saj emma, daut wia een bät soo aus, wie hauden aul eemol een bät von de jreene Weid jeschmakjt. Jo, ons loten aunbinjen, doa wua kjeene Weid wia. Un eena wia een bät soo veschachat von mank Menschen doa. Ekj fua doa, ekj goanich mea no de Kjoakj, doa mank dee, wua wie wonen deeden. Miene Fru deed doawäajen. See fua doawäajen emma wada no de Kjoakj. Oba see kunn mie noch wada soo väl lang schleppen, dan fua ekj uk wada no de Kjoakj. Un daut wia dan doawäajen noch wada wieetvoll, daut wie doa no de Kjoakj fuaren. Haud soo väl jeholpen, daut wie unjawäajes wieren no de Kjoakj jefoaren. Nu kunn ekj doa uk mau een bät mea vernämen doa. Wan ekj doa uk bloos, daut doa noch Huachdietsch aula äwaläsen deeden, oba mie haud daut doawäajen jeholpen. Un dan proow wie ons eene Tiet met daut een bät to treesten. Daut haud fein jedonen, wie doa jewast wieren. Kjenn wie hia mau mea vestonen. Proow doa dan to bliewen. Oba eene scheene Tiet hauden wie nich. Miene Fru, dee fua foaken no de Schwieaelren. Bekloag sikj dan een bät soo, daut wie goanich mea een scheenet Läwen hauden, soo aus wie verhäa jehaut hauden. Un oba daut bat soo wiet kjeem, daut see om to niedren dan Las Palmas hauden ut de Rie rutjestat, daut hee doa nich mea kunn sennen. Miene Schwieaelren wieren sea bekaunt met een poa von äare Kjinja. Dan rooden dee miene Fru too, dan sull wie doa han foaren no Rot. Seenen, waut dee ons kunnen fa Rot jäwen, seenen, aus daut nich noch wada kunn aunfangen bäta to gonen. Daut es waut wie deeden, fua wie doa han. Un dan fua wie doa een Dach spazieren bie dee, aum Nomeddach bloos. Un wie hauden väl Moot jefungen. Wie wieren sea moodich doamet. Un fuaz näakjsten Sindach, dan fua wie doa noch no äare Kjoakj. Un dan wia wie rein moodich doa. Dan fua wie miene Schwieaelren daut vetalen, daut wie nu hauden Moot jefungen, wie wieren rein moodich doa. See spieeden ons dan noch bloos Moot too. Hia sikj soo, see wudden uk wellich metfoaren. Un wan daut de schwoare Oabeit doa wia, daut wie foaren wullen, dan bräakten see doch wada, see wullen doch nich, see wudden dan lota bloos. Oba et es ea worden, daut wie werkjlich ons nich eenich wieren, wie wullen doa bloos emol no de Kjoakj foaren, daut wia daut krakjt daut selwje waut ieescht. Dan fungen see wada aun, jäajen aun to räden. Oba ekj frei mie vondoag dän Dach noch emma, daut ekj eemol trigjjebakjt sie. Miene Fru wia nich wellich, no eene aundre Kjoakj to foaren. Nu brukt Gott, daut ekj mie noch eemol wada raufleet, trigjkjeem. Un derch daut kunn ekj miene Fru uk metkjrieen. Wie sent vondoag dän Dach sea moodich, daut wie daut jedonen haben. Wie sent beid rein moodich doa. Ekj hab en Eenichkjeit jeschauft, von doa wieda jeit ons daut wada scheen. Haben eene groote Freid, daut wie eemol daut haben kunnen doonen, wan wie kunnen fresch eene schwoare Tiet met derchmoaken. Oba daut, ekj saj emma, daut es bloos Gott sien Wellen jewast. Gott wist krakjt, woo hee daut doonen must, daut wie kunnen beid moodich verwoats gonen. Oba daut dieed dan nich, daut uk nich soo lang. Dan kjeemen de Prädjasch wada no ons. Un wie wieren nich tofräd met daut, waut wie deeden. Wie fungen uk met eene Sinjstund aun, hauden een bät Bibelstund un soo waut. Un dan kjeemen see no ons un säden see bloos, see hauden von jehieet, daut wie Sinjstund hauden. Wie wieren nieschierich, aus et soo wia. Jo, daut wia soo. Un wieren see nieschierich, waut wie doa dan noch deeden. Aus wie doa dan noch met Bibelstund uk hauden, aus wie doa noch von de Bibel räden deeden, ooda waut wie doa krakjt aules deeden. Wie vetalden an krakjt, waut wie doa deeden. Daut wia ons sea jäajen aun, daut wie doa wudden noch von de Bibel uk noch waut haben. Hia sikj see Sinjstund, daut wudden see noch toloten, wan daut nich soo wia, aus wie daut doa jelieet hauden, oba wan wie doa noch wullen Bibelstund met haben, daut wia mea aus see ons wudden Frieheit jäwen. Dan wia wie nieschierich, wäajen waut wie daut nich wudden sellen, aus see wudden jleewen, daut daut oajch wia. Na, see jleewden see äwent nich, daut daut oajch wia, oba wie wisten uk goot, daut see daut noch kjeenmol soo jehaut hauden, see wullen daut nich haben, daut wie daut sullen. Un wie wieren nieschierich, wäajen waut wie daut nich sullen. Dan säden see, see hauden von jehieet, wan wie doa dan wieetvolle Dinja hauden, dan vetalden wie ons noch eena dän aundren doavon. Un daut wia daut oajch, waut wie doa deeden. Wie sullen stell sennen von daut. Wan wie wullen enne Bibel läsen, wie kunnen daut tus en onse Famielje un soo, oba stell sennen von daut. Ekj kunn daut meist nich jleewen, daut daut werkjlich soo daut wia. Ekj fruach noch een poa Mol, daut meent jie werkjlich soo daut? Un dee säden, jo, daut es krakjt soo aus wie daut meenen doonen. Ekj säd, ekj haud daut kjeenmol jedocht, daut see soo daut lieren wudden. Ekj säd, see hauden je emma enne Kjoakj jelieet, daut daut een onutschapeljet Mäa wia. Hauden wie aunjefongen, om daut mol rut to schapen, ons wia daut wieetvoll, daut see soo sajen wudden, daut kjenn wie meist nich mea jleewen. Oba see bleewen gaunz opp daut Stekj stonen, daut daut soo daut sull sennen. Un ekj säd, jo, daut jeft ons bloos eene Krauft wieda to gonen, om daut wie ons bloos eenja worden, daut wie ons dan nich mea wullen aun an hoolen, daut wie ons werkjlich emma fausta wullen aun de Bibel hoolen. Un daut kjenn wie gaunz kloa seenen, daut wie ons aun an nich hoolen kjennen. Un daut kjeem wieda, daut dieed goanich lang. Daut wieren onjefäa 5 Moonat, waut wie daut dan emma bie ons nieda opp siene Kjoakj fuaren. Un hee kjeem doa bie ons. Un wie hauden sajen ons dan beid aum Baun. Un hauden aule beid nich aun väl jedocht, daut es waut dan eena docht je äwa, daut wia een Dinkj, waut ons sea jelieet wia, daut daut fa ons jreslich wia. Oba ekj haud nich aun väl jedocht. Sindach brochten see ons daut, daut see ons hauden aum Baun jesat. Mondach fua ekj to Oabeit. Wan ekj dan no Hus kjeem, wia mien Schwiavoda doa jewast, dan haud miene Fru sea enjegrult äwa daut aules. Dan wia see sea entwee äwa aules. Aus ekj no Hus kjeem, ekj sach fuaz, daut bie ons wia besonda waut oajch nu. Daut wia eene schwoare Tiet. See kunnen mie meist nich sajen, waut doa wia, oba see vetalden mie daut soo goot aus see kunnen. Ekj säd, een aundren Rot haud wie äwa dit nich, aus Gott froagen, aus daut oajch wia ooda aus daut nich oajch wia. Wie jinjen nenn un dan räd wie doa wieda äwa. Eemol säd ekj, wie wullen Gott bäden, mol seenen, waut hee ons wiesen wudd. Un dan bäd wie to Gott, daut hee ons wiesen sull. Muak wie ons de Bibel op. Un wie beräden ons daut soo, dän Kapitel, waut wie wudden opmoaken, waut doa wudd väakomen, dän wull wie nämen, soo aus wan hee to ons räden wudd. Daut es waut wie deeden. Un daut wia Efeesa, de 5. Kapitel. Ekj wudd hia jlikj een Enjstje to läsen. Efeesa Kapitel 5, Varsch 1 derch 13. Daut sajcht es dit, de Äwaschreft sajcht, de Waundel em Licht. Aus Gott siene leewe Kjinja, sträft am, emma änelja to woaren. Habt soone Leew eena toom aundren, aus Christus to ons haud, un sien Läwen fa ons opfad, aus een scheenen Jeroch, aun dän Gott eenen Jefaulen haud. Oba soo aus de Heilje tookjemt, lot bie junt nich eemol soo väl aus von Hurarie, Onreinichkjeit ooda Jiez de Räd sennen. Jie sellen nich schaundboare un noarenhauft Jeräd haben, uk nich Domheit driewen, dee junt nich aunsteit, eeft junt leewa dankboa to sennen. Dan docht ekj doa soo äwa, soone schwoare Tiet aus wie doa hauden. Besondasch miene Fru haud soone schwoare Tiet doa. Un doano dankboa sennen, eena kunn meist nich daut toopfoten, woo daut kunn sennen. Oba daut dieed nich lang, dan kunn wie daut gaunz kloa toopfoten. Wie durwen nich wiet wieda läsen, doa wia wie werkjlich dankboa. Ekj woa daut hia soo wieda läsen. De 5. Varsch sajcht: Wiels jie weeten sea goot, wäa sikj met Hurarie aufjeft ooda jietsich es, waut Jettadeenst es. Soone Menschen haben kjeenen Aundeel aun Christus un aun Gott sien Rikj. Lot junt nich veleiden derch ladje Wieed, wiels jrod doawäajen kjemt Gott sienen Oaja äwa de Menschen, dee Gott nich jehorchen wellen. Habt nuscht met soone Menschen to doonen. Ieescht läwd jie uk em Diestren, oba nu haft Gott en junt een Licht oppdachen loten. Dan läft nu uk aus soone Kjinja, dee daut Licht haben. Dis Varsch, dee wia ons, bie ons sea wieetvoll. Daut wia bloos soo, wie kunnen bloos soo krakjt seenen, von wua wie rutjekomen wieren. Gott säd, ieescht läwd jie uk em Diestren, nu haft Gott en junt loten een Licht oppdachen. Un dan läft nu uk aus soone Kjinja, dee daut Licht haben. Aulsoo, wie kunnen, met daut kunn ekj vestonen, soo aus dit stonen bliewen, daut wudd nich daut rajchte sennen. Wie wudden motten waut doonen, toom daut wie wudden verwoats komen. Un von doa wieda kjenn wie werkjlich däm Velangen foljen, daut wie werkjlich sieekjent wieren aun de Schreft, toom daut wie kunnen wiedakomen derch daut. Emma wada, wan wie ons de Schreft neemen, emma wada fungen wie groote Troost wieda bie. Un daut deit vondoag dän Dach soo. Wie kjennen aun de Schreft emma wada Dinja sieekjen. Un besondasch, wua ekj mie foaken äwa wundren mott, es een Kapitel, waut ekj aul foaken äwa jeläst hab. Opp eemol, wan ekj dän läs, dan kjemt doa wada waut gaunz Nieet fa dän Dach. Un dan kaun ekj krakjt hieren, daut eena daut aul foaken jeläst haft, oba daut es wada waut Nieet fa eenem. Jo, dan von dän näajenden Varsch wieda. Daut Licht brinjt Goodet, Jerajchtichkjeit un Woarheit fa dän Dach. Prooft daut to lieren un to doonen, waut dän Harn jefelt, un habt nuscht met to doonen met onfruchtboare Woakjen, dee von em Diestren komen, stalt dee leewa fa dän Dach. Daut es eene Schaund doavon to räden, waut em Jeheimen väajeit. Waut oba derch daut Licht oppjedakjt woat, es to seenen, un aules, waut to seenen es, es em Licht. Daut es soo wieetvoll. Soo aus ekj wudd emma een bät jelieet sennen, wan wie wudden Dinja doonen, wie jlikj, waut ekj foaken jedonen hab, wan wie wullen een bät wiet wudden no Staup foaren, wua wie een Trakjta opp Reifen saten, dan wudden wie daut gaunz em Diestren bie Nacht doonen, schwind doa foaren, daut et kjeena seenen wudd. Un von nu aun, wan ekj dit aula jeläst haud, daut mie daut soo kloa wia, daut wie musten em Licht waundlen. Von dän Dach aun fercht ekj mie nich mea fa Menschen to doonen, wan dee waut sajen. Daut es jlikj sea needich, daut wie priefen de Dinja, waut wie doonen, aus daut biblisch orrajcht es, dan sell wie daut leewa nich doonen. Un doa sea aun denkjen, wan wie daut wudden em Diestren ieescht soo hinja proowen to doonen, daut Gott daut doawäajen doch seenen wudd. Ekj wudd jieda eenen Moot moaken. Wie haben hia sea väl Lied besocht un ekj kaun doll Städen hieren. Doa sent schwoare Tieden, besondasch uk Forcht, fa besondasch uk, daut dee woaren utjeschloten woaren, soone Dinja aus daut. Oba ekj wudd jieda eenen toroden, sieekj werkjlich enne Bibel, daut jie daut woaren seenen kjennen, auf jie een rajchten Aunfank jemoakt haben, un wan jie dän rajchten Aunfank doa finjen, wudd jie Moot toospräakjen, bloos verwoats to gonen, nich fa Menschen ferchten. Daut sajcht opp eene Städ, wie sellen ons nich fa dee ferchten, waut onsen Kjarpa doot moaken kjennen, oba leewa fa dän, waut de Seel un dän Kjarpa kaun enne Hal schmieten. Well wie daut sea proowen to lieren, daut wie ons woaren nich fa Menschen ferchten. Un besondasch uk, daut jeft Vefoljungen, wan wie eene Entscheidunk moaken, de Bibel notoläwen. Daut, doa bie ons weens, doa wua wie wonen deeden, doa wia bloos een Stua. Un daut dieed nich lang, dan vekofften see ons doa nuscht mea. Oba daut es daut groote Jlekj, daut wie doa auf sent jestoawen. Wie sent doawäajen noch emma wada hia nenn jekomen. Gott haft emma wada Wäaj fa ons, daut wie kjennen wieda komen. Un woa wie Gott besonda dankboa sennen doafäa, daut hee emma wada Wäaj haft fa ons. Un ekj sie mie secha, hee haft noch wieda een Plon fa ons, waut wie doonen kjennen. Un hee woat ons emma wada wieda leiden un fieren. Daut es waut soo wiet aus ekj mie haud reed jemoakt. Veleicht kaun daut eent toom Säajen sennen. Ekj wensch gaunz besonda, daut daut doatoo kaun deenen. Un daut ekj doatoo kunn hia met ham komen, daut eent daut haud uk noch kunt to eene Uthalp sennen. Un ekj froag noch toom Hauptnäajen, toom Jebäd. Groota Gott, ekj bedank mie sea fa dise scheene Tieden, waut wie han kunt han. Soo besonda fa dise Vesaumlunk, waut hia emma aule Owent sent toopjekomen, wan wie hia sent hanjekomen. Ekj kaun seenen, daut du deist Menschen trakjen. Du hast een grooten Jefaulen, daut see sikj werkjlich oppstalen, hia ver die to komen un dien Wuat auntohorchen. Muchst du an werkjlich aule Moot un Krauft jäwen, wieda verwoats to gonen. Soo uk besonda ons, wan wie no Hus foaren, muchst du ons uk wada eene jlekjelje Reis no Hus jäwen un ons tus, daut wie ons wada kjennen tus met onse Famielje tooptrafen, soo aus wie ons wenschen, un daut wie doa wieda kjennen methalpen. Du kaust krakjt seenen, to waut du ons hia hast, muchst du ons daut werkjlich wiesen, to waut du ons hia west un waut wie fa die doonen kjennen. Daut es mien Jebäd en Jesus sienen Nomen. Amen. Dankscheen fa daut Zeichnis, Gott de Ea. Daut es waut daut Wuat ons sajcht, daut wie woaren Jesus siene Zeijen sennen. Un daut derw wie vondoag emma noch doonen. Kjlien bät waut toopnämen toom Aufschluss hia von onse Vesaumlungen, onse Bootschoften. Ekj docht aun dän Varsch ut Hebräa 4, Varsch 7. Vondoag, wan jie siene Stemm hieren, doot june Hoaten nich hoat moaken, nich vestocken. Vondoag es de Jeläajenheit. Daut Licht es ons em Hoat jelajcht un de Har haft jerät. Un ekj haud de Bootschoft venomen, waut hia jebrocht wort. Ekj haud daut Zeichnis venomen. Oba mie späad sikj soo vondoag owes, daut ekj twee Dinja toojlikj. Ekj hia de wieetvolle Enhault, oba mien Hoat, daut schrieech de Owent äwa fa dee Seelen, waut sikj noch nich well gaunz han to jäwen. Ooda, ekj denkj aun soone, waut hia vondoag owes sent, dee haben sikj veleicht aul hanjejäft, oba sent sikj met onsecha met äare Heilsgewissheit. Hab ekj daut really? Hia sent woarschienlich vondoag owes soone, dee feelen sikj soo, daut wudd eene Schaund sennen, wan ekj wudd met mien Läwen äwa deel komen, woo mie daut gonen deed. Jie woagen hia nich äwa deel to komen. Ekj mucht vondoag to die sajen, wäa emma du best, daut Jesus moakt kjeen aunseende Persoon. Jesus sajcht, wäa doa well, dee kaun komen. Un nämen von daut Läwenswota omsonst, frie. Wan du beloden feelst, wan du jebungen feelst, daut es vondoag de Jeläajenheit fa die, frie to woaren. Wie weeten daut, ekj wunda, woo kjenn wie daut krakjt doonen, daut ekj hool daut gaunz fa aunjebrocht, wan Wan jie wellen met dis Brooda noch mea apoat spazieren, toom june Aunliejes rut sajen. Wie sent hia soo väl, daut rieekjt nich too bat morjes, daut jie aula kjennen. Wie wellen dan soo väl aus wie kjennen, daut de Jeläajenheit nämen. Oba well wie irjentwäa reed sennen, toom biefoten, doot nich wan daut trigjbliewen. Doot nich wan daut, wan jie nich haben kunt met dis Prädja räden, wan daut jun Aunliejen to Sied schuwen. Wan jie feelen, daut de Jeist junt trakjen deit, jäft junt vondoag han. Vondoag es de Stemm. Daut Wuat roopt ons vondoag, wan wie siene Stemm hieren, well wie onse Hoaten nich hoat moaken. Well wie no Jesus komen, well wie frie woaren. Daut es soo harlich, daut es soo scheen. Un weet jie waut? Doa es kjeen Dinkj en jun Läwen too oajch jeworden, toom daut von Licht brinjen. Daut es kjeen Dinkj, waut doa too eene groote Schaund es, daut äwa Deel to brinjen, onse Hoaten frie to moaken. Oba daut es too schod, wan wie daut em Diestren hoolen un dan onse Hoaten hoat moaken. Okay, wie wellen noch een poa bekaunt moaken, ea wie aufschluten dan hia sitten vondoag Owens. Wie haben hia eene wieetvolle Tiet jehaut un een poa Dinja, waut ekj wudd jlikj besonda fa to bedanken. Ekj weet nich, wua aun aulem denkjen. Eent es, Jeb Thiessen haft sikj besonda jestribbelt aun daut Livestream, doa aula seine gonen to kjrieen. Un dankscheen doafäa. Wie vetruen, es groota Säajen, daut väl haben kunt daut online watchen. Dankscheen fa de Ushers, waut doa wellich wieren, toom de Menschen Sett jäwen. Sea scheen. Daut es uk een Poat von daut Gottesdeenst, daut wie haben kunt Jemeenschoft pläajen. Dankscheen fa daut Ätenskomitee, waut doa sikj jestribbelt haft, de Snack doa reed to haben, Koffe reed to haben, un daut sitt mie soo eene besondre Oppgow, daut to doonen. Un wäa emma doa haft proowt waut to doonen, om dit hia mäajlich to moaken, dankscheen doafäa, well wie Gott de Ea jäwen doafäa fa daut. Un dan noch een bät mea. Wie haben een poa Mol hia aul een bät eene Klage jehaut. Wie weeten, daut es uk met Onkosten vebungen. Wie wellen Brooda Jeb Niedorp waut jäwen fa siene Reis un fa siene Oabeit. Un daut kost uk waut, daut Dak oppstalen, de Steela renten. Un daut, wie sent sea dankboa fa daut, waut jie haben metjedeelt. Un wan jie wudden Aunliejen haben, noch een bät mea doabie to doonen, wie woaren vondoag noch eemol de Jeläajenheit jäwen. Daut deit noch nich gaunz daut dakjen, waut wie dochten, wie wullen am jäwen un fa de Tent un de Steela. Un soo aus aul jesajcht wort, daut wie, dis Brooda säd, daut wia wieetvoll, see hauden aun de Buten Speaker jehaut. Un wie haben fa dise Wäakj fa buten doa een niea Speaker oppjestalt. Soo, wan doa noch toopkjemt, daut wie däm uk noch kjennen betolen, wudden wie ons tofräd. Soo, well wie no väaren komen un dan eemol noch een Jebäd haben fa daut, fa de Klage. Un wie wellen nu noch Leet haben eemol von KW Team toom Schluss hia. Leewa himmlischa Voda, wie danken die fa de Jeläajenheit, daut wie doa haben, hia sitten toop to sennen un daut du ons deist vesorjen met aundre, daut wie uk derwen deelnämen aun de Onkosten, waut et jäwen deit. Un wie bäden, daut du muchst daut seenen, wan wie hia aufdeelen, muchst du ons em Hoat lajen, waut doa fält, daut wie aufjäwen doonen, om dise Onkosten to unjastetten. Un Har, to deeselwje Tiet bäd ekj uk, daut du wurscht en jieda eenem seenen, waut sikj haft jestribbelt häa to komen. Doa sent soone, waut doa haben sikj bemieecht, von wiet to foaren, un see kjennen selfst goanich krakjt seenen, wua see woaren häanämen, om de Jast betolen. Oba äa Hunga wia doa, om no daut Wuat to komen, to horchen. Ekj bäd, Har, wurscht du de Himmelsfensta opmoaken fa dee Seelen, waut doa haben bloos eefach em Gloowen jekomen un däm Harn aunvetrut, daut wudd irjent een Wajch sennen, äare Reis to betolen. Wurscht du äa rikjlich seenen un uk dee no aunseenen. Daut es ons Jebäd em Nomen Jesu. Amen. Dan woa wie daut romräakjen. Un dan jlikj doa wie verwoats komen toom, rein mol toom sinjen. Wie woaren een bät luren, waut doa buten es romjeräakjt worden. Un dan besonda aun dee Kaunt, de Steela hinjen oppriemen, dan wudd daut Ätenskomitee well doa de Desch oppstalen. Dee woaren een kjlien bät luaren met oppstonen, wan see foadich heromräakjen. Goot, nu hab wie väl enjenomen fa de gaunze Wäakj äwa. Soo, wie woaren noch een Dankleet sinjen, aula toop, feelt frie opptostonen, met to sinjen. Vejät nich, daut Jesus daut Danken jehieet, daut es soo väl wieet, waut hee deed. Hee haft ons uk werkjlich vejäwen jelieet un moakt ons dän Himmel nu rein. Met Lied, jeduldich, jnädich es hee, väl mea aus een Voda daut kaun. Hee schmitt onse Sinden Schult wiet auf em Mäa, hee kjemt bie ons Jesus nu aun. Lot die opp Jesus von diestre Nacht, hee hieet daut Jebäd, waut du sajchst. Hee weet, waut die es, un hee nemt daut en Acht, blift bie die un weet, waut die fält. Met Lied, jeduldich, jnädich es hee, väl mea aus een Voda daut kaun. Hee schmitt onse Sinden Schult wiet auf em Mäa, hee kjemt bie ons Jesus nu aun. Daut Danken brinjt Nieet em Läwen nenn, dan wenschst du dien Noba dän Fräd, dän Gott siene Kjinja em Gloowen kjennen han, un noch mol de himlische Städ. Met Lied, jeduldich, jnädich es hee, väl mea aus een Voda daut kaun. Hee schmitt onse Sinden Schult wiet auf em Mäa, hee kjemt bie ons Jesus nu aun. En Jesus jehieescht du de eewje Jemeent, jewoschen derch Jesus sien Bloot, daut ons met dän himlischen Voda veseent, daut moakt ons toom Deenen gaunz rein. Met Lied, jeduldich, jnädich es hee, väl mea aus een Voda daut kaun. Hee schmitt onse Sinden Schult wiet auf em Mäa, hee kjemt bie ons Jesus nu aun. Jesus haft et jehieet. Dankscheen, doa wie junt dolsaten. Un ekj wudd noch eemol jlikj to sajen, daut, wan jie lota, jie sent veleicht aul tus, un jie feelen sikj soo, de Laust woat too groot, jie kjennen werkjlich irjentwäm von ons oppfoonen. Sie ekj uk bleed, medden Nacht to foonen. Ekj sto werkjlich medden Nacht opp. Ekj sie aul meamol, daut ekj medden Nacht een phone call kjrie, somebody, dee es bloos aum Enj met sien Läwen, well eefach bloos mol de Nacht äwa phone Rot haben. Un soo daut see wie hia sitten, jieda Mol wäa waut doa reed es. Ekj jleew, een Schoof. Soo, siet nich bleed. Waut fa eene Tiet em Dach, waut fa eene Tiet enne Nacht daut es. dan jeff ons een phone call, ooda froag no hankomen. Wie sent daut uk wellich to doonen. Ooda hia junt hieren to loten, daut, wan junt Help fälen deit. Ekj well Brooda Jeb eemol froagen no Säajen metdeelen, jäwen hia fa ons. Un mucht wie doa noch met een Handklapp ons een Dankscheen sajen to am fa siene Aunstrenjunk. Jo, sea dankscheen. Ekj well mie noch eemol sea bedanken fa de scheene Tiet, waut wie hia jehaut haben. Besonda fa dee Seelen, waut ekj weet, waut haben mea Läwen jefungen. Ekj säd vondoag aul to de Frind, wua ekj wia, ekj jleew, doa haud kjeena soon grooten Säajen jekjräajen aus ekj, oba ekj wensch junt aula een bät. Jo. Un daut freit mie. Jo, mucht wie ons noch eemol aula de Haunt nämen toom Jebäd. Ekj wensch junt aula Moot. Jo, wie woaren bäden. Groota Gott em Himmel, wie danken die. Wie sent soo dankboa, daut du dee Jnod fa ons aula hast. Herr, dee groote Jnod un dee Leew, dee du fa ons hast, dee kjenn wie emma wada seenen. Un wie kjennen uk feelen, daut wie werkjlich dän Fräd em Hoat haben. Herr, ekj saj uk noch eemol, wan du hia irjentwäm sitst, dee dän Fräd noch nich haft, Herr, schia am aun, moak am oajch, daut hee wellich es, hia no väaren to komen, ooda wua emma hee es, daut hee wellich es to froagen. Mucht hee sikj irjent een sieekjen, dee hee vetruen kaun, un daut hee kaun Rot finjen bie die, Herr. Herr, du brukst välmols ons aus Menschen hia opp Ieed, om dän Näakjsten to halpen, oba auleen du, Herr, best dee, dee daut vejäwen kaun. Un wie danken ons, daut du auleen dee best, dan kjeen Mensch es doa, waut daut kaun. Gott jeef die daut en de Henj, auleen daut du ons kust de Sinden wajchnämen. Un wie sent soo dankboa, daut daut Bloot fa ons doa jerant haft un daut wie kjennen nu hia opp dise Ieed em Fräd sennen. Mucht wie ons, wan wie ons hia nich mea seenen, oba werkjlich doa em Himmel aula seenen. Ekj froag, aus du west jieda een, dän Nomen doa em Läwensbuak schriewen, waut noch nich es. Un wan du nich am kaust schriewen, ea hee haft sikj gaunz hanjejäft, muchst du aunschieren, ernstlich, daut hee sikj kaun hanjäwen. Herr, ekj bäd un froag, aus du west dise Vesaumlunk dän Säajen un Fräd jäwen, un daut du muchst emma wada de Ea un veharlicht woaren. Herr, wie bäden en dienen Nomen, Herr Jesus. Amen. Amen. Yes, dan derf wie von väaren aunfangen rut to gonen un siet frie om daut Snack nämen un Koffe. Ekj weet nich, woo sea wie haben kunt aul bekaunt moaken, wan Snack to brinjen, oba soo wiet es daut rajcht, nämt, un Koffe saul jenuach sennen. Soo, habt eene goode Tiet.